Eesti Vabariigi põhiseaduse § 65 punkt 4 sätestab: "Riigikogu ratifitseerib ja denonsseerib välislepinguid." Ehk siis sisuliselt on Riigikogu liikmel õigus juurdepääs igasugustele välislepingutele, et saada selleks oma tööks vajalikku informatsiooni. Ma olen pool aastat püüdnud tagajärjetult teie valitsuse käest saada informatsiooni tingimusliku vaktsiinilepingu kohta, mida see sisaldab, millised tingimused seal on ja nii edasi. Absoluutselt kõik ametnikud vastavad selle peale, et see on salastatud, me ei tohi seda öelda, see on lepingu tingimuses sätestatud. Täielik süvariik, tulge ütlema, tähendab, et Riigikogu, meil ei eksisteeri süvariiki. Ametnikud teavad ja Riigikogu liikmed ei tea, ei tohi teada. Öelge palun, millistel kaalutlustel on õigus keelata Riigikogu liikmetele lepingute esitamist? Aitäh! Aitäh! Endiselt pöördun oma soovituse juurde võib-olla minna uuesti Tartu Ülikooli omandama õigusharidust. Soovitan teil selgeks teha välislepingu ja tavalise lepingu vahe, et see, millest räägib põhiseadus, on välislepingud. On ka ostumüügilepingud, mis ei ole isegi, ei ole välislepingud isegi mitte siis, kui nad on välisriikide ettevõtetega sõlmitud. Aitäh! Kalle Grünthalil on protseduuriline, palun! Protseduuriline on jah, sellepärast, et järjekorra näide Kaja Kallase vastamise stiilis protokolli jaoks on seda vaja teha. Ei ole teie asi kommenteerida minu haridus, mul võib olla ka lasteaia haridus, üheklassi haridus, aga see pole teie asi. Teie asi on vastata küsimusele. Ja nii pidi te käib, et umbusaldusel Riigikogu saadik küsib küsimuse ja umbusaldatav minister vastab vastuse.